Good morning. Ullumi aallarfissarput. Ullaakkut qassiunngortoruna? Arfineq-marloqeqqarpoq. Arfininngulersoq. Uterpugut, aatsaat qulinngulerpoq aallartussaavugut. Ittorput. Uffariarluni iterami. Aa, iserami. Qiviaat silagiit aallarfissarput. Uangaariarmana silagissuaq. Naammagigaasipput tiusipajuppoq. Nassitassavut. Kuffertiup kufferteraa. Ilumut nassitassaqannginnatta. Uumasuutiga kingusinnerusukkut malinnaassuaq. Ullaakkorsiussimaalertunga. Hanniup pikisoq. Aajuna. Ullaarmiit oqaaseqalerusukkullugit. Iterpunga una itereerluni. Pissamaarluni aallaammasereersimasoq. Qilanaarpugut. Hii. Ullaaq pingaartilluinnaqqinnaagara. Ei. Is. Kaffi. Taavalu. Tunniussiartaleqaamik. Nalunaaqutaq taamaaliinnartoq. Aatsaat 59 aallartussaavugut. Brugsenimut ullaakkorsiutisiniaatta. Ii. Ups. Kufferti ataaseq. Una matiinasua. Hej. Ha? Atorsuaq taikkukkakku. Good morning. Good morning. Qallunaanuna. Hej. Naa, silagingaaramilu. Aha. Hej. Jap. Pissamaartukkut. Tunniussiartoq. Pissamaartunnguaq. Ui. Ullumikkut juulip arfineq-aappaa. Angalaqatigeeqqaatissarput. Ii, Aasiatsimuussuugut, taava Nuummut, Danmarkimut. Ullut pingasut Danmarkimiilaariarluta taava ingerlaqqikkumaarpugut. Ikkussillattaassuugut. Piukkoornermut tunniussiartujaartugut. Aqqutissaarneq isiginniarlugu. Pissamaarpugut. Aappara ipinialerpoq aamma. Pissangamik sussaanngilaq. Aappassuit pissamaarneq. Ii. Ullaaq iterluta, iterlunga. Aapparaarsuara aallaamasereernerma utussat neriusaara. Qiilavoq, aallaamavoq. Angalaniarluni pissamaarpoq. Uanga ulluinnarni aallaamasereerlunga itertartuugama massakkut killormut. Ii. Joo. Kufferterput eqqoriarpara 13,7 kiluusoq. Uanga 14,6. Yes. Eqquisuunnunga eqqissilluni sinissooq. Nå. Tjekkinnatta. Kilumik eqquisooq. Ei, eqqunngitsoorparput 16 kilo. Tamatta nakuallaaratta. Tassa. Nukassernerput taamarsuiunnaartittariaqalerparput. 16 kilo sutarinngilarput tillu. Ii. Hanne eqqissilluni sinittussanngorpoq. Tassa. Hanne eqqissilluni sinittussanngorpoq uanga. Ungasinnerugakku. Ii. Allariartoqaagut. Parkererpugut. Ii. Hej, kiartoqaagut. Ii, qanoq misigivit? Tassa, ferie aallarteqaaq. Silagissuarlu. Ataasinnguamilluunniit nuiaqaanngilaq. Asiniuna. Ikisimaartitaasut. Ilaasus. Ikimaannalu. Nuuk. Nuuk tikilluarit. Aana. Feria, feria, feria. Ii, Nuummi mittarfimmut iserpugut. Aallarnissatsinnut 2 timer missaa suli. Nerillutalu perioqqaalaassuugut. Alla pinngilaat aqajaqutik. Misissuinissaarsuaqarpoq. Missaati. Hej. There you go, lady. Hej, saatinnaallila. Hej, misilitassatsinnut pisiniaratta. Hej. Ikiortungiliuk. Ikiortoqaagut. Siullersaalluta aamma. Issiavissuugut NKNH. Færge. Saaqartigoqaaq. København. Copenhagen. Copenhagen Airport. Ja. NH illit issiavissat. Hanni ataaseq. Taava uanga. NK Kaapa. Kaapa ataaseq. Nuullu aamma silagissuaq. Takulaarniarsi. Maanna ikiartulerpugut. Ii. Issiavissagut. Naa, tassami ila. Sialinaarpit? Soorus. Yes, yes, yes. Soorlu miniarpit? Sivisitsinniikkatta. Imoq. Air Greenland. Silanissuataqqam. Siullermiugaluarpoq. Inuinnakassami imaannaanngikkaluarpugut. Aa, iluaa. Siusoorli. Asuli. Asuli, asuli. Asuli. Uanga. Keep your seatbelt fastened when you're seated. Please be careful when opening the compartment above your seat. This is Mittupajuuppassaa. Hej. Kastrupimut tikinnikulluta. Innalivippugut. Simatsigu. Taava hotelissatsinnut. Inuppassuit. Taarsilaaruttoq. Tikippugut. Hotelissatsinnut. Sumi hoteleqarniarpit? Crowne Plaza. Puigorpiuk? Hotelissatsinnut nukuppugut. Assorsuaq anorlerpoq. Anori. 9:50. Ticket. Inissatsinnut majualerpugut. Inissatsinnut majualeqaagut. 24 saalimiissuunngooq. Qaffisinnermik nuunniarsarigaluarmatigut. Taama kiliiseqqileraatigut. Aana. Kilerernikuugassaanngippat. Ii. Mobiilara batteriutilerluni. Taartumik assorulaarpoq. Aa, kortimik atoqqaassaaq. Taavagooq 24 saalimut. Feriakkut. Qullerpaat tullianut. 2413-imiissuugut. Aana. Ammasuiuk. Aana. Ta, ta, ta. Oh, yes. Inerput. Taanna taguminngooq. Oh. Oj, taanna nitooriu. Nii. Kisianni unnuk kinisimaalaarluta. Feria aallartittut misigilaarlugu. Aa, nu mobiiliu batteriilersupalluttuusaalaariarluni illoqarfiup qeqqanut kaalaalerpoq. Isit aneerujoq. Tungu, tungu. Hej, Royal Arena. Isikkivigippaat. Qivi. Tassa mobiilikkut qaama. Inissarput. Nii, immiussaqaliuppugut. Hotelimi batteriilersuipalluppugut. Taava batteriilersuilerluta pingeriingarsuatsinni pitaaqqeriusaartugut. Immaqa ukiup affaa sinnerlugu pigereerparput batteriilersunaaffa. Trackeritik. Suut qanoq qasuatsimik imersornersoq, batterilersornersoq. Ii, ferie. Hej. Illoqarfeeqqaqqinaagut Rådhuspladsimut alakkaalaalerpugut taarnermut. Fieldip eqqaani Ørestadimiit metrossuugut. Rådhuspladsimut apuuteqaagut. Nalunaaqutaq. Ferie. Suu. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Kiisami ferie. Sialualaannguaq. Silaannarik. Nassartaarsimanitsinni pilluaqquaatigut. Uanga nassartaarpunga immaqa ukiut qassit matuma siorna. Saa ukiut 18. Aa, assaasiaas. Aa, suu. Hej. Sialuk. Aa, qangami tamanna. Ii. Unnuaannarsuaq McDonaldserpugut. Unnuaannarsuaq. Unnuaq qaqqaartulaalerpoq. Peqqinnanngitsorsuimmammat qangali tamakkutorput. Qaammattaasinnarsuun tamakkutorput. Aa. Ii. Naa. Unnuaqeqqalertoq. Hotelitsinni utilerpugut. Rådhuspladsimii. Soorlu ullormut naammassipajaartugut. Sukujuttoratta, McDonald'sillaratta. Iluaaq sivisuumik sukujuttornikuunata. Soorlu pilluarnarnersoq. Soorlu mamarnersoq. Naa. Qujanarujussuaq ullormut isiginnaaratsigu. Ullut tulliit aamma ikkussillattaarumaarpugut. Takusa. Metrot takupput. Tassa. Bajereeraluallaratta. Testersuartugut shorts. Taanna ikkuppoq. Taavalu godnatdrikkerput. Imaattoq Monster. Ukua shortsimik takuniarisigit imaattumik TikTokimilu. Ullormut qujanaq. Qujanaq isiginnaarassi. Takuliu. Takuss.